Nuestro colegio vivió el primer foro bíblico interescolar en su historia. Durante el foro estuvo presente una delegación del Colegio Hoover de Peñalolén. Se exhortó la palabra, entonamos un himno y lo principal de la actividad fue que se contestaron 15 preguntas que los mismos alumnos habían realizado sobre dudas que tenían sobre la Biblia. Finalizamos con concursos y regalos para los alumnos. Dios nos siga bendiciendo en estas actividades.